Viɛnyɛliŋga kani. Pa tahali tiŋgbani kabisa. Naama, ni bɔla maa alaafee bɔla o ka n bɔla maa. A mini Afiki biɛhigu shɛli a ni beni maa, tiŋmaŋ shɛli a ni beni maa, a bi bahi li, a ni nyɛ ma yɛn niŋ a shɛm. Wula ka a ma maa a bi ka a lee nyɛ di bi sani, ka a zaŋ li ti zaashili n-kpe nti yɛri ba? Ŋuni n-dɔɣi a? Ŋuni a beli, ŋuni n-yirina a be baa, ŋuni n-yirina ka vɔra, ka wula ka a je o yɛla? Eh? M ma di pala n je li o yɛla. Ka wula ka a zaŋ o yɛtɔɣa n-chani ti yɛri a ma maa? Ma naa n-lee n-suhi o. Di pala n je li o yɛla, m ma mi gba pun mi ni m be dundɔŋ maa ni di shɛm maa, lala maa di bi niŋ. Kai! Ni yɛla ka a dɔɣi, a na ʒi n-nya ka paɣa dɔɣi bia ka wum o. A ti na ni liba pɔhim ni ka luɣ shɛli, a yi kpɛhiri ma nini ni liba pɔhim ni ka luɣ shɛli. Mira! Ŋuni n-dɔɣi a? M ma, ka a gba kuli leei din be dundɔŋ maa ni n-niŋdi shɛli maa, lala maa tuui. Ni yɛri maa di bi kpɛra tibili ni bo? Ni yɛri maa di bi kpɛra n-niŋdi bo, bo ka ti niŋda? Kai, a pɔri pam ni a ʒiya diri fiila shɛba, chima yiɣisi kpe! No, ka bɛ ku dɔɣi nyin zuŋɔ zuŋɔ maa, nyini yɛn wuhi ma zaɣ viɛlli. O, chima! Baba, n yɛn tima la n kpɛm la sani ni daa zaŋ a wuhi n kpeen so la, Zugaba. A ni daa zaŋ ma chaŋ kpeen so sani. Di zuɣu naa m-be suŋ, Yisa yɛn kpela mɔɣu. Di zuɣu so chɛma ka o ti taɣisa ka yi chaŋ mɔɣu maa ni. Maa m-ba ŋɔ. To kpɛma, kpɛm ti taɣi nɛma ka chaŋ nimaani. Ami. Chɛma, chɛm yomyoma dim varim. N nya shɛm yi mi ni n gbihirimi m bi gbihira o n bia ŋɔ ŋuna m bi zaŋ o diɛm o. Ka yɔɣu ŋun o paɣa Dagbaŋgu. Ka yɔɣu ŋun o paɣa Dagbaŋgu. Mɔba mɔɣu bukpahi ni mɔɣu sonima mɔɣu ninvuɣu biɛri. Zɔntirigi ŋun o paɣa bia niŋdi taasa. Bawa a nyɛ mo shɛli ni chɛɣu niŋ paɣa ni ka ti yiŋɔ maa na. Man pun yɛla din tu shɛm ni din nyɛ shɛm kaman zu gaba. Man na ʒi m-mali paɣ shili ka o chaŋ ti di vi bɛ ti yɛri bidibiga. Shi shɛli ni maani ŋɔ maa, m bɔrimi ni a yi n-kab wɔrigu ka daai gbaŋgu ka gbahi sɔhi ni tibisi n-ti ma na. Man pun yɛla shɛlikam, a nya zuliya maa. Din nyɛ walinji. A wumya? Gbuɣima walinji, kunduna walinji, wɔbiri walinji. A nyɛ zuli ŋɔ, zuli ŋɔ din nyɛ kpiɔŋ biɛla ka tumo labi yiŋa ŋmira ŋmira chɛndibu bia ʒi n-je bali ka o di nti labi. To a nya jaangbɛbili ŋɔ din nyɛ m-muɣi ba. To ŋɔ di ŋuna man di pun yɛla duu maa din nyɛ shɛm ni ku wahi shɛm maa niŋmi li laa tima. A wumya? Di yi ti miimi ka a yɔɣu. Di ti miimi m-muɣi ba. Man yɛla, nyin di a yi chaŋ, a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ʒi suhupiɛlli kuna. Di pa nyini, naɣila nyini. Di dee pa nyini, naɣila nyini. Bee buɣisi ka tilim manzu gaba m-bi yɛri zaa. Chɛ ba ka yɔɣu n-muɣi ba. Abukari, Naawuni zuɣu tɛha shɛli din mali ma m bi lahi mi ma yɛn niŋ shɛli. Man birim mi zaa kpalim ʒiya ŋɔ. Ai, n zuɣu maa yaa lihiri o ŋmanila o malila dabara. O ka dabara. Man bi lahi mi ma yɛn niŋ O ka shɛli. bilɛri bara. O biɛɣu na bi neera. Di chaɣiri mi o ha. A baŋ la bɔ? Eh? M mali n yi kpɛrila n so. O yuli m-booni Tim Zɔri Jɛrilim. Tim Zɔri Jɛrilim. Eh. To, yɛma, dirisa tu ni m mina paagu. Eh. To amaa n daa puhi la tuma ka o change bihi ŋɔ kpalim n sani ka m bi tooi naag o la. Di zuɣu n ku yɛn wuhi a la nimaani ka a chaŋ. A ku paag o yɛtɔɣa bihi ŋɔ n-nyɛ li zaŋ ti o. O tuma m-bala. O wumdi yɛtɔɣa ni yɛn ŋmɛrimi. A nya o ni be shɛli, ti yiŋ o kuligi maa baadu. A ku kpe shihi maa ni, a nya o, o mini o yɛri yɛra. Nyin dee ku zaŋli mali o m-pii li mali o saawara. Yɛtɔɣa bihi n-nyɛ li zaŋ ti o. Ti zuɣu. Tim zɔri jɛrilim. Tim zɔri jɛrilim. Suwa dabisili ŋɔ yɛn yihila nyɛviya ni shɛhi ni a kpɛma la ka mɔri ba zuŋɔ. Di kani. Nabibawa yanan musulu tobu nyaaga nyɛla nambɔɣu Dagbaŋ pulini nti tabili nanuŋ pulini A yɛm wula ni asalifu ŋun daa polo o yuli ni zaŋ balandim kurigu ka o nyini vuɣi kpalim kurigu puuni. Ŋuni n-daa lahi yɛli ni salinim yɛli kɔbigi ni pia, Naawuni yɛligu n-daa gari. Wai, o daa zaŋla suɣulo gbubi mulichi. N yaba Naawuni be ŋun daa bol o yuli ni nir ŋun bol o kpariŋga ka o bol o jabili. O daa zaŋla suɣulo gbubi o niriba. Niŋmiya suɣulo, tɔbu nyaaŋa nyɛla nambɔɣu. Dagbaŋ pulini nti tabili nanuŋ pulini. Nabi Shani ya niŋ musulo, tɔbu nyaaŋa nyɛla nambɔɣu. Dagbaŋ pulini nti tabili nanuŋ pulini. Ayubu zuɣula naa Bilai ŋun daa boli o yuli Gbungbung Turi Babili daba ayi ni ata. bi libigi gbungbuŋ. Ayabi Yakubu ŋun n-daa yɛli ni sooŋgi yi ŋmɛlim waayo, wai o ku tooi gbaai ba. Sooŋgi ŋun ŋmɛlim waayo, o chɛ baabaawo. Bɛ daa zaŋla suɣulo zaŋ gbubi niriba. N na dirila nam, n yɛrila sala zuɣu. Bɛ daa zaŋla suɣulo n-zaŋ gbubi niriba. Di zuɣu niŋmiya suɣulo, tɔbu nyaaŋa nyɛla nambɔɣu Dagbaŋ puli ni nti tabili Nanɔŋ puli ni. Wayo mapani, a biɛhi shɛli a ni gbubi ŋɔ di ku sɔŋ Dagbaŋ samsam. A biɛhi shɛli a ni gbubi ŋɔ di mi ku sɔŋ Nanɔŋ famfam. Tɔkpaɣu kuri o lana ka kuli lahi yɛn ni mapani niŋmi suɣulo. Tɔbu nyaaŋa nyɛla nambɔɣu, tɔbu nyaaŋa kpibisi yɛn yɛmla luɣili kam. Tɔbu nyaaŋa pakoya ni yɛm luɣili kam. Tɔbu nyaaŋa kum ni konyuri yɛn be luɣili kam. Mapaanu ka di yɛn niŋ ka nyim bela yɛni. A yɛn yiɣimi bee a yɛn furila tiŋgbani. Tɔbu nyaaŋa nambɔɣu. Nanumbuwa yiɣisimiya zani n-zabi deei nanim paɣibiya. Buɣili nyaŋkpa n-yabi na paɣa. Yiɣisimiya zani n-tuhi deei nanoo bahi. Buɣili kalambi galimburi ka di buri. Buɣili sachi yiɣisimiya zabi Dagbaŋ paɣibihi zuɣu. Yiɣisimiya zani n-zabi deei Dagbaŋ bahi. Nabi Bawa yaa niŋmi suɣulo, tɔbu nyaaŋa nyɛla nambɔɣu Dagbaŋ puli ni nti tabili Nanɔŋ puli ni. Nabi Shani yaa niŋmi suɣulo, tɔbu nyaaŋa nyɛla nambɔɣu Dagbaŋ puli ni nti tabili Nanɔŋ puli ni. Shani. Bɛ bɔla maa ya. Bushee naa mini wula n-kpɛna ti yɛli ma ni Naawuni be so ka yi sayi n-kpe mɔɣu nti bo pali duu maa shee. Tɔ, ka n yɛn yɛn bɔla ka ti yɛra, yɛn suhirila Naawuni pam, Naawuni be so ka yi sayi chaŋ ka wahala ku bahi ni. N Duuma Naa sa n-kpɛhiya mɔɣu maa ni alaafee ka ti a nasara, ka naɣila n gabisi mi dɔɣi. Ka n dee bi gabisi dɔɣi, a ni kpe mɔɣu maa ka labiri ni alaafee. Paɣiya yiɣisima ka suhi Duuma Naa zabbu ni zuɣu. Naawuni ni zabbu ni alizama zuɣu. Mama. N-zaya. Wuya alaafee ka a ti kpɛra saha shɛli? N-zaya. Alaafee ka paai n Yuli maa n sa zahim li zahim li zahim maa di bi niŋ ma nyaɣisim. N sa zali ŋɔ ka n zahim maa puuni n chaŋla mɔɣu ni. N ku chɛrimi nti nya ninkuri so ka lala ninkurigu maa yɛli ma ni n ni chani chandi shɛli maa nimaani maa bi viɛla ka n ku fɔɣi zaya ka yɛn labi yiŋa ka o yɛli ma ni hali n labi yiŋ gba ni yiŋ gba bi viɛla. Ni amaa di ni o mali o yɛn sɔŋ ma shɛm ni o yɛn kpami ni ansara ni ni guli ni kom. Ni o tima ni ka n chaŋ n tooni ni n chaŋ n ni tuhi ninkuri so soli ni n tuhila ninkurigu maa soli ni ninkurigu maa yi suhi ma kom bee o ni zaŋ binyɛri shɛŋa tima maa ni man timo ni n zaŋli toli ni lala ninkurigu maa ni tima binshɛɣu. Kamani wula binshɛɣu? Ai, man sa bi baŋ lala bini maa, n sa kuli bemi ka zuli maa ka o zaŋ li zaŋ tima ni n yi chani ha ni n nya bin biɛɣu soli ni, ni ka n zaŋ lala bini maa tabi bin biɛɣu maa ni o chaŋ ni ka soli neei ka n gari. Ka n zaya n suhu sa saɣimya pam nimaani shee ka n yirigi neegi. Ka n yɛn yɛri tu ni n daŋ yi kpɛna ti yɛla. Ka a lee daŋ bola binyɛhiri maa m-miri a maŋa pɔi ka biɛɣisi naan ne ka a kpe mɔɣu maa. M pa shɛli a sa bola binyɛhiri maa kpɛli sanfaa la maa. Naa maa, a ni nya n-nyɛ yɛtɔɣ shɛli maa, n wumya. A yi boli mira maŋli so ka chɛ so so saɣinya pam. N wum a ni yɛli shɛm maa. Yiŋ bɛ wula naa? Naa. Yiŋ maa zaa ʒinimi ka fara gom bɛ ni. Wula ka kpɛ ŋɔ na ŋun dɔɣila? Alaafee. Ɛm Bawula. N ʒila yiŋ wum bini diri siila ka di ŋmanila Naama. Dari bɛ wula? Amanim bɛ wula? A biya maa zaa bɛ wula? Bawula ni alaafee ka n kpe a ni maa. Asibaasi ŋɔ ka n ʒiya wum bɛ ni yɛri m be baawa mini m be shɛŋa n yɛn kpe mɔɣu ti bo ka yi duɣi shɛm. Kaman di kaani nti yɛra, dama yinim be tooni, ka yi di zaŋ nam maa tim bɛ shɛli ni. Ka chɛ m be baawa maa kul mi ni kaman dee m ma puli ni bia n-nyɛ o. O yɛli bi zali m be baawa ku tooi gbibi ti, ka n di kaani nti suh a, ka a di baŋ a ni niŋ shɛm ka nam maa di labi m be shɛŋa ni sani, ka o di di nam maa. Naama. So n-lee yɛli ni a kana ti yɛli ŋɔ bee bɔ n-lee kpe a suhu ni ka a ti kana ti yɛli lala yɛtɔɣa ŋɔ? Domi binshɛɣu din chɛ ka n yɛli lala ŋɔ maa bi yila shɛli. Ti zaa mi ti kali maa ni nyɛ shɛm. Tiŋ naa yi kani ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ti bi chani nayili ti bɔri nam. Di yi nyɛla o malila bihi pia, pishi, bibayi, bibata, ka bihi pinu yɛn kpela yɔɣu n-yɛrila mɔɣuni nti bo duɣu shee, ŋun ti bo n-nyɛ duɣu maa, ŋuni n-nyɛ gbaŋlana bee ŋuni n-yɛn su nam maa. Di yi di nyɛla ti suhuyubu m-piiri nam maa, a ni di yɛli shɛm ŋɔ maa, ti naan niŋ lala. Amaa din pa ti suhuyubu m-piiri nam ŋɔ maa, ti ku tooi niŋ lala. Amaa yɛtɔɣa maa ŋun di viɛli pam, ti zaa mi a bihi hali ni nyɛ binshɛɣu. A bi mi ni o ni nyɛ mapuyili bihi, amaa paɣatali m-bala. Ti so ku tooi zaŋ ti nuu kpɛhi din ni shee ti niŋla kali maa ni bɔri shɛm. A wumya naa maa? A wumya naa? Eh? Gafara yaa kulima. Amin. To. Oi! Bɔ ni yɛli ni bia ŋɔ ka naa daa dɔɣi ka o nyɛ doo? Bia ŋɔ n-shiri ku mali hankali shɛli ka yɛtɔɣili yi niŋ ka o kana ti sɔɣi m-bɔhi bee n-yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Paɣa n-na mali hankali shɛm maa, doo yi di mali ŋɔ hankali, di naan yina ti tuhiri taba. O ma puni bia m-bala ka o yɛli nam ni nam maa bi sim so, dama o ka hali shɛli din ni tooi gbubi o maŋa bee n-gbubi so. Ka ŋun paɣa maa yɛli lala. Ti dabba yi di mali ŋ-ŋɔ ka a mi ni ŋumbɔŋɔ bi viɛla, di bi tu ni yi zaŋ nam ti o. Amaa ŋun kul yɛn yina ka mali liɣiri nam ka o jira. O gbaai ma naɣ niŋ abarika niŋ naa mani. Ti yiri nam ka di nyɛ ŋuni n-ʒiri li. Yɛtɔɣa kani. Ti ni mali naari yɛtɔɣa, ti o so chɛ ka o baŋ o di zɔri dabiɛm. N dira, ma malila ninsal kubu kaman n deei di liɣiri shɛm. N yɛn ku so taŋ, di chaya be di ko. N yɛn paai so yiŋ ti ku o, di chaya be di ko. Amaa mɔɣu maa ŋuni alaha m-bala maa. Naawuni ti ku tooi ka so mi ti ni ku o. Mɔɣu maa ŋuni a kɔŋ ti tila 5,000. 5,000? 5,000 Ghana cedis. Ghana cedis ka n yɛli maa. Di ka taali. Oi, di mali taali. N ni yɛli ni mali taali maa, a ti ti di ka taali maa, a bi ti ti li. Ti chuɣu do so shɛm maa, a bɔri ni doo chaŋ ka yi zaa ti di be ni maa ni ha. Naawuni gafara o, Naawuni gum daadam kaman ni wɔligu saha kpibu. A kpi wɔligu saha pa gbali la maa ni tiŋ tula. Ka bi shɛba gba binshɛɣu niŋ ka o kana chaŋ. Ka ba zaŋ chɛnchɛn ku chɛnchɛn ka o be gbala ni. N puya ka paɣi. A ka puri din kpaŋ puhi ka paɣa nyɛla laɣiri ŋɔ polo. Fari maa di pun beni pam. Zuɣu laɣibihi ŋɔ ŋuna ti kuli n-deei li zaŋ dami tima maa n-zaŋ sɔŋ. Ti wahi maa bahi yoli maa. Bɔya, di ŋmanila shɛba n-wari waa. Ka shɛba lan wari waa, mɔɣuni m-bala maa. Mɔɣuni m-bala maa, ti ni be luɣ shɛŋa ti ni mirila kpe ŋɔ ka a ti wumdi waa. Chani ti chani ti nya bɛ ni wari waa maa. N yɛli Naawuni zuɣu, a ni yɛli shɛm maa di ku tooi niŋ. Di lala bini maa yim di yɛla ni mɔɣuni ti ni be luɣ shɛŋa nyin mama wumu bɛ nɛma ni kumdi shɛm. A ku chaŋ, man ni chaŋ ti nya. Chani ti chama. Ai! Ai! A ku waa. Chama, chama! Ai! Nyama lamina! N lamina o! Lamina o! Lala ŋun tooi nyɛ wa nyaɣisili ŋɔ ka chaŋ ka chɛ. Lamina o! Yawa nyum di zaa. Di saɣiya maa ku nyɛ shɛm maa din saɣi. Yaha. Ka ka guli bee nansara bela tiŋa. Ni kpama mini nansara ni ni guli ni kom ni ninkurigu maa yi suhi ma kom bee o zaŋ binyɛr shɛŋa ti ma ni man tim o. M mala. To, di ŋuna. Yaga. Kaa ne su. Yaga la bina. Ya sɔŋ ala sɔŋsim. An chani luɣ shɛli maa, so shɛli a ni doli maa, soli maa bi viɛla. To di zuɣu ka n yɛn sɔŋ a deemi guli ŋɔ. So shɛli a ni doli maa, a ni ku doli li chani sa ka ti niŋ bumbɔni a tooni. A ni boli ma a ba yuli, boli a ba yuli, ka zaŋ lala bini ŋɔ maa zaŋ bahi nimaani. Naawuni yiko ni o nam ni soli ni yooi ti a, ka a chaŋ ti nya a ni bɔri shɛli n-nya binshɛɣukam a nia ni lo ni ma ninvuɣ so ŋun zaŋ li ti a ŋɔ maa, ka a suhu yubu niŋ. Sheegi. Dɔŋɔ, sira n dɔŋɔ.